Ella to kompak. Sabhârengan coba kompak. Nyaman sedih. Iyâ, kok cè' ngepel, pon. Rese ra. La rese tako' makro celengceng gara-gara gini. Entar ka paya. Entar ka paya. Entar tetangga dia capok paya. Weh, kah, weh, kah. Wah, mantap. Pasang, Pak. Selor mula. Selor muda besok kayaknya. Untuk full B, full A kabarnya 45. Untuk full B, full A. Ojhân, kena. Oh, jân lah. Kata-kata, Sam. Kata-kata. Doang. Cè' ngaku sogi, mon ta' ngubu sapè. Parcoma odi'. Hah? Parcoma odi'. Parcoma odi'. Kamu nusuk kan ghi' matè kan dia? Emang. Mulai temu matè ma' ghi' alako. Nyaman ngakan taè. Konten, Bu. Kemarin, Bos, hajar, Bos, Bos. Ya, ojhân, nak. Ojhân lagi. Ngarè'. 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 Cong. Apa nyaman itu? Kentaren. Sapa? Apa, ya? Streaming. Siaran langsung, Bang. Kenapa? Kacè' ghântengnga. Billah. Yo, ring-suring kocor. Video di depan jual ke Serpong. Jual ke Kepo. Jual online, Pak. Ini buleman. Syuting, syuting, syuting. Kalah nomor. Lah, beli plastik. Beli plastik. Coba apa, Kak? Hah? Oh, ya, tar, Pak. Tak menguntungkan, ya. Ma' ta' menguntungkan. Apa tello', eh? Jadi nomor sèttong jhâ' kala'. Iya. Berarti di tengah ya. Pokok lagi ke kanan. Ke kanan. Iya, gendeng dikit pagar. Lo, ya. Tahu, Pak? Kiri. Hah? Kiri, kiri. Hah? Iya, nyawa. Hah? Bâdâ neng sapè, nang? Lah, pokok lagi ke kiri. Ya. Ngibâ, Ki Lul. Lul, ngibâ, Ki. Apa? Mon orèng bânnya' orèng kan dâ' iyâ. Engko' jhâ' tadâ' orèng, iku ngro neng rontek melolong. Nah, iyâ, Gu. Hah? Nyar dâpa'. Eh, demba, Pak. Ya, dâ'. Kadâ', Gu, bro. Bapa, di, Cong. Kan ngakan, Cong. Ya, Rè. Wah, nasi, wah. Ya, ya, sing akhir, Rè. Lekor, lekor. Ayo. Lekor. Eh. Ayo. Ini WC kaki ya? Hah? Lagi becot. Tonton melihat. Ih, lah.